Maya pabengi po kay katamongan, maya pabengi po karenganggang kapampangan, kapampangan tamo po pagmaragul tamo. Ngayon pong bengi ngayon kaya katamo pong ikadwa o pangadwang pamikitikit kaya katamo pong programang Get to Know Jesus Ministry. At ako po ay Leonard Singke, taga Guagua, Pampanga at atin tamo pong masanting topic o topic kung ngeni pong bengi ngayon itong kulya po king kaya katamong Diyos, stricto, mapagmahal o malugod kaya katamo pero stricto ya po yung kaya katamong Diyos. Pag-aralan tayo po ining topic ini. Bayo tamo po magumpisa, manalangin tamo po. Ginuming Diyos nga ni pong kaurasan na iti, manyad kami pong saop kaya kayo na kayo nawa pong banal na spirito, ing pumatnube kaya kami ngan po. At ginuming Diyos, patawaran niyo kami po, kaya hanggang gawa aming kasalanan. At di hanggang sabihan ko po, nawa po ay manibat ng lamo po kaya kayong karunungan. Patawaran niyo po kamingan kareng hanggang agawa aming kasalanan kaya balang metong tao at kareng hanggang agawa mi pong kasalanan kaya kayo. Patawaran niyo kami po, pasalamat kami po, mabiye kami ngayon oras ay ni at mangisnawa, malakas ating matinong kaisipan. Pasalamat kami po Ginoo at salamat po. Adwanan mingan po, ingkaya ganang-ganang ini, inglagyo na ingkaya kaming Ginoong Yesus. Amen. Maya pabengi po kaya katamongan, at ingkaya katamo pong topic ngayon bengi, stricto ya po ing apong Ginoo. Nya pong lelanganin ning Diyos Eva ampoy Adan. Lelangano po ning Diyos bilang taong kumabye, kumabye abang bye. Eno po lilangan ning Diyos ing tao, pangkanita Mateya, pangaras ng kinabiyang dinalan, Mateya, po makanita. Lelangano po ning Diyos si Adan at Eva, bangkanita, Mate. Ito po yung original plano na po ning kaya katamong Diyos kareng hanggang tao na po. Bangkanita, kumabyeta mo pong alangangga. Ito talaga yung panukala na po ning kaya katamong Diyos. Ngayon abasa tayo po kayong Biblia, kayong libro na po ning, impormero na pong libro ng Biblia, ito pong manuandang Genesis. Abasa tamo po ka rin na ela po may mintu, Adan at Eva. Uling ginawaya pong batas, hindi katamo nga pong Ginoo, bangkanita, ela mi pahamak, Adan at Eva. Uning, sabi na po ni nga pong Ginoo, hanggang tanaman, amamo nga, pwede yung kanan. Siguro, sabihan tana pong, siguro libo-libo la po retan hanggang tanaman, pwede yung kanan. Hanggang mamo nga, mansanas, bayabas, mangga, siniguelas, sampalok, sige, diyang nano. Pero, metong mo ngayon pwedeng talnan at kanan, pwede. Ananing Diyos, At, ita pong batasay tang gawanan nga pong Ginoo, bangkanita, ela po mi pahamak, Adan at Eva. Bangkanita, abalo na po ni nga pong Ginoo, na talagang mamintuyay Adan at Eva. Kasi, lela nga nakatamo po ni nga pong Ginoo bilang kay atintamo pong free will o itang sasabyandang freedom of choice. Atintamo pong kalayaang mamili. Etamo po robot. Nakatamo po lelangan ni nga pong Ginoo bilang balamo robot. Itang balamo makaprogram tamo pong aldoldo sasabihan tanan
Aldoldo sasabyanta na mo kay nga pong Ginoo, kaluguranda ka Ginoo, kaluguranda ka Ginoo, kaluguranda ka Ginoo. Bala mo robot tamo pong alatang kalayaan kaya katamo pong Ginoo, malugod ya po kaya katamo, gewa na katamo pong bilang nilalang ating kalayaang mamili. Po, pwede tayong pamintuan, pwede tayo namang pamintuan. Nyapin, po yung gewa ng Adan at Eva. Uling inabuso da po itang kapangyarihan da o itang binyenay nga pong Ginong kalayaan, inabuso na pong Adan at Eva po. Kaya katami nunang pengari. Uling inggewa da po, ela po meminto, ketang sinabi ni nga pong Ginoo, na tatalnan ing tanaman na ini, kakanan, uling talagang mate kayo. Ano po na, ito nga basa tayo po kay Genesis. Ngayon po, uling sinuway la po Adan at Eva, ela po meminto. Ngayon, ing makalagay po kayong Biblia, atin po palang kaparusan, ing kasalanan. Inya po palang, ing kahulugan na po pala ng kasalanan, at yung makasulat niya po pala kayong Biblia, kening purmerong Juan, Kapitulo 3, versikulo 4. Inya po yung makasulat. In ninumang darapat kasalanan, lalabagyaking kautusan na ning Diyos. Uling ing kasalanan, pamaglabagya king kautusan. Po, malino ya po yung makalagay kayong Biblia. Yung po palang kahuluganan ng kasalanan kayong Biblia, ing pamaglabag kayong kautusanan ng Diyos. Po, tandaan tayo po. Ing kahuluganan po ng kasalanan kayong Biblia, pamaglabagya po pala ini kayong kautusanan ng Diyos. Ngayon, nung ing kasalanan pala, pamaglabagya kayong kautusanan ng Diyos, nano naman ing kaparusan na ning kasalanan po. Ante mo po king kakatamong batas tao, istong may kamateran tao, patenda ka naman. Ante mo king Amerika atin lang death sentence po. Nyang ikatamo ni king Pilipinas atin tamo naman pong death sentence o nang leko diamo po. Pero dahil ngaliwang bansa atin lang pong istong may kamateran tao, patenda ka naman. Kaya katamo po, sumeka mataya kang tao, siguro makulong ka po. Ngayon impalang batas na ng Diyos po, istong meminto kayong batas na ng Diyos, atin mo naman po palang kaparusan. Atin mo kayong batas na yung tao, makulong ka o kaya patenda ka. Kayong batas na po ng Diyos, makasulat po kayo ng Roma, Kapitulo 6, versikulo 23, hindi po yung makalagay. Ing bayad naning kasalanan, kamatayan. Oneng ing regalong kusa ng babyening Diyos, yaing biye alanganga, kayabe ng Kristo Jesus agino. Tamo. Buri ko pong lawan tayo po ining maka-highlight yellow. Ini po yung makasulat. Ing bayad naning kasalanan, kamatayan. Po. Nano pong klaseng kamatayan ini? Apin po wari ining kamatayan po tang kitkot daktamo kayong kabusanto po. Aliwa po ining kamatayan na yung amanwa na po ning kasulatan po. Ing kamatayan na amanwa na po ini pong makasulat kening Revelation 21:8 o ito pong kening Kapampangan Kapahayagan 21:8 po. Ini po yung makalagay. Oneng makatakot ing miras karing duwag, karing taksil, karing karing magpasasa, king emayap, karing makamate tao, karing makipanglugod, karing mangkukulam, karing sasambang idolo, at karing sablang malaram, miyugsela, king dagat-dagatan, king dagat-dagatan naning api at asupri, ing kadwang kamatayan. Puri ko pong lawan niya ini. Sabi na po ng Biblia, ing kadwang kamatayan, iya talagang kaparusan, dareng makasalanan po. O deng mapaminto kay nga pong Ginoo. Ini po pala talaga yung kabayaran na ng kasalanan. Ilagyo na po, kadwang kamatayan. Basa niya po kayo. Ing kadwang kamatayan. Kaya ni pong pekalalam. Ing kadwang kamatayan. Yan po yung kabayaran. Aamanwan na po kaya ning Roma 6:23 po. Basang kaya pong pasibayo. Ing bayad na ning kasalanan,
kamatayan. Yapin po yung kaya katamong topic ngayon bengi ngayon ni stricto ya po ing apong ginu. Ne po. Abalo tamo po yan kaya yung pamagaran tamo ngayon bengi na talagang ing apong ginu ne po. Bagamat malugod ya po kaya katamo pero stricto ya po. Ne po. So, ngayon po balo tamo na ing kaulugana po pala ng kasalanan ay pamaglabagyak yung kautusanan ng Diyos at ing kabayaran pala king kasalanan apin po pala yung ikadwang kamatayan po o yung ikadwang kamatayan kining sasabihan na king kapahayagan o Revelation 21:8 miugsela king dagat-dagatan naning api at asupri apin po pala yung kaparusan o kabayaran naning kasalanan po. Ngayon po atin pa po kayang pag-asa, po. Uling dengang tao may kasala lang king Diyos Dengang pong tao elangan meminto king Diyos. Diyang misang kembyeda, misan man kembyeda, siyempre, itamongan may kasala tamo po po. Misan po kembyeda mo, talagang itamo meminto king kautusan nga pong Ginoo. Ngayon, ingkutang po kay katamo, atin po pala kayang pag-asa, atin tamo po kayang pag-asang makaligtas o yung itang makatakas kening kaparusan ni asasabyanan ng Biblia. Kasi nung makatakas kenin po, talagang masilab tamo kening dagat-dagatan na api at asupri ni makalagay kening kapahayagan 21:8 o itang Revelation 21:8 po. Ngayon, makanano tamo po makatakas kening kaparusan ni. Basan tayo po kening 1:5 o 1:5, 28, 29. Ayu pagmulalan iti. Ano po na po? Ayu pagmulalan iti. Uling daratang na ing oras nung kapilan ding sablang at yukaring kutkutan damdaman da ing siwala na. At lumwala sublila mye. Ano po? Sublilang mye detang di napat mayap at mielang alang angga. Deta palang di napat mayap po potang talagang datang nga pong Ginoo. Sublilang mibye pasibayo at mibye lang alang angga. O medyanan lang bye aalang angga. Pero ana po sublila naman mye detang di napat mayap. Ana po po. Detang di napat mayap misublila naman bie oneng mi parusan la na po kening tatawli oneng mi parusan la. So denga palang mete po denga palang kitkut daking kabusanto mi janan la pa palang bie pasibayo po. Pero adwala mo pong grupo detang hanggang kumabie lang ang pureng gamete pero mi kawani la po kay adwang grupo po. Itang mumunang grupo deta po kanong tinupad king kautusanan nga pong Ginoo at talagang meminto king nga pong Ginoo medyanan lang bie alang angga. Deta naman pong kadwang grupo deta po kanong meminto king nga pong Ginoo ginawang mayap at medyanan la pong kaparusan po. Ngeni buri ko pong i-share kayo ini pong makalagay kening ding kasebyan po. 9:10. Ing takot king Ginoo yaing pamagumpisaning kabyasnan. To, santing na po. Ing takot king Ginoo yaing pamagumpisana ning kabyasnan. Nung akilala me ing Diyos abanal atin kang aintindyan. Santing na po. Nyapin po pala sinabi the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ano po kayong English po? Kasi po, nung talagang atin tamong takot king Diyos o nung talagang re-respetuan tayo po, tamong may pahamak. Kapin po nga manwandang ating kang antindyan o ating kang kabyasnan. Istong balo mo, istong talagang ating kang takot kay nga pong Ginoo, ating kang kabyasnan, uling tatakot kang gawang marok po. Kasi itong ginawa kang marokana po pala kang Biblia, may parusan tamo kaya tang sasabihan ng Biblia ang dagat-dagatan na api at asupri po. Ngayon po,
Makanano tamo pong mitakas kening kasabyan ng Bibliang kaparason ini. Uling ikatamo man po, guilty tamo nga o ikatamo nga po atin tamo nga ngening sentence o kumbaga tamo nga keng death row o death row. Baga panaynayan tamo mo pong talagang parusahan na katami nga pong gito. Pero nano po kaya ing solusyon kening sitwasyon tangay ne po. Uling itamo nga magrebelde tamo kay nga pong ginawa tamo nga emayap nyapin ngeni atin tamo ang kaparusan kay nga pong ne po. Ngeni kailangan tamo pong abalong ngeni makanano tamong mitakas kening kaparusan na ini ne po. Ing makalagay po kening ken Biblia. Atin tamo pong abalo kareng aliwang denominasyon o kareng aliwang relihiyon na isto pa lang meteya po kano yung tao muntayang agad banwa po. Ito po yung abalo tamo. Kareng aliwang relihiyon. Isto po pala kanong meteya yung tao istong magana kayang bagya muntaya keng banwa. Istong ngaya magana ka muntaya keng purgatorio po. Pero nano po kaya yung tuturunan ng Biblia tungkol kening purgatorio ngayon o istong meteta mo talagang muntatamo agad-agad banwa o muntatamo agad-agad purgatorio, muntatamo agad-agad impyerno. Nano po kaya talagang makasulat ken Biblia? Ken tutukita mo pong pamikit pakibalwan tayo po. Pisabyan tayo pong, nung nano po yung sasabyanan ng Biblia, patungkol po tang mete yung tao, no ko rin niya pumunta po. Atin pong maniwala, pag-alagala po kaming kaluluwa. Pero, lawan tamo po nung makalagay po king Biblia ita po. King susunod tamo pong pamikit, Webis, alas 7 na po ng bengi, pag-aralan tayo po, nano pong malyari po tang mete yung metong tao. Pero, ating ko pong buring i-share kayo, kening makalagay kening mumunang Thessalonica 4:16 hanggang 17 po, ana po ning ken Biblia. Kuldas yang iba't banwa ing Dios. Kayagnan naning kulait mumutos ing boses ning arkanghel at tiyup naning trompeta ning Dios. Muna na lang pasublian mie ding mete ating kasalpantayanan kang Kristo. Po. Muna no po palang janan bie. Hanggang meminto kang Kristo. Inga pong gino, biyaya nung mumuna, detang meminto kay nga pong gino. Po. Kay bat na nito, itamong mabye, detang mete, biyaya na nga pong gino, detang meminto kay nga pong gino. Kay bat itamong mabye kanu, ana po kene, itamong mabye pa, iyukyat nakatamo king biga at iyabe karing pepasublyan ng mebye ban sa lubungan taya ing gino king angin at kanita akayabe taya ing gino king kapilan paman. Po, kasanting na po. Nya po yung kutangkyan. Nung at yuno po pala kem banwa hanggang taong mete ot biyaya no pa ni nga pong gino, makalagay kini, biyaya na lang nga pong gino, kaya ba't sabi-sabi tamong hanggang mabye, sabi-sabi tamong bala mo sula po tamo po, putang datang nga pong gino, talagang mikitikit tamo po, kaya nga lapahap po. Ito po yung kutang tamo. Pag-aralan tayo po yan, masales kaya tutukin pamikit tamo, Webis alas 7 na po ng bengi. And that Webis po alas 7 na ng bengi, at tamo pong Kapampangan, pamag-aral keng Biblia po. Alas 7 na ng bengi, and that Webis po. Kini pong Facebook, Get to Know Jesus Ministry. Type yan mo po, Get to Know Jesus Ministry. Keng YouTube naman po, tintamo po naman pong upload. Nung nano pong live tamo kening Facebook, i-upload tayo naman po keng YouTube. Ngayon po, itangkotang tanan din. Makanano tamo pong makatakas keng kaparusan na ning kasalanan po. Inya po yung talagang kailangan tangabalo. Uling inimpe ka importante na mo pong kailangan agawa keng biyeta mo, bayo tamo mate po. Itang makanano tang makaligtas keng kaparusan na ning kasalanan at dagat-dagatang api at asupri po. Ana po kayo ning Hebreo 12:14, hindi po yung makalagay.
magparati kayong makiutos mayap karing sablang tao at magkapilit kayong mibyebye banal. Uling nung alang kabanalan, eye akit ingginu. Ne po, santing na po yung makasulat. Magparati kayong makiutos mayap karing sablang tao at magkapilit kayong mibyebye banal. Uling nung alang kabanalan, eye o eya akit ingginu. Nung etamo po pala ka nung magpakabanal, ana po ning banal na kasulatan, nung etamo po magpakabanal, etamo po miligtas, etamo po miras banwan po, etaya po akit ing Diyos, nung etamo po magpakabanal, ana po ning banal na kasulatan po. Nyapin po yung panawagan na po yung kaya katamong Ginoo, magbalik loob tamo po kayo, nung gagawa tamo pong marok, nung may kagawa tamo pong marok, nung may kagawa tamo pong emayap keng kapwa tamo, keng kapwa tao tamo, nung keng Diyos may kagawa tang kasalanan, nung nanuman pong gagawa tamong kamalian, napon o kapilan man, kailangan magbalik tamo po kaya pong Ginoo, manyad tamo pong tawad kasi nga pong Ginoo po talagang maganakayan po. Basan tayo po kayo ning Purmerong Juan, Kapitulo 1, 9 po. Nung ikumpisal tamo ingke katamong kasalanan, ayasahan tamo, king ipatawad na la ke katamo ning Diyos, at linisan na katamo king sabla tamong kasalanan, uling tapatya. Ne po. Isto po palang megkumpisal tamo, aliwa po keng pari ne. Tamo po magkumpisal keng pari, uling tao yamo po ito. Kailangan magkumpisal tamo pong direkta kay nga pong Ginoo po. Kasi po, nga pong Ginoo po talaga yung mamayang kapatawaran. Po, aliwa po yung kapwa-tao tamo. Nung ikumpasal tala po rin hanggang kasalanan tamo kayong Diyos, ana po kene, tapat niya po yung Diyos at patawara nakatamo ka rin hanggang agawa tamong kasalanan. Po. Yapin po talagang maganakaya po nga pong Ginoo. Diyang nano pa pong gawa tang kasalanan, niyang milabasan, patawara nakatamo po nga pong Ginoo nung talagang manyad tamong tawad at tapat. Po. Bakalagay po kening 2 Korinto 5 hanggang 17, 5 versikulo 17, inya ing ninumang makisan metong kang Kristo, metong yang bayong lelangan. Po, santing na po yung makalagay. Ala na ing sadya ng pangatao, may bayo neng lubos. Santing na po yung makalagay. Ala na ing sadya ng pangatao, may bayo neng lubos. Inya ing ninumang makisan metong kang Kristo, metong yang bayong lelangan. Po. Nung talagang makisan metong tamo po pala kang Kristo, po, nung talagang manyad tang tawad kareng hanggang agawa tang kasalanan, po, patawaran nakatamo at dyan nakatamo pong bayong pangatao ning apong Ginoo. Po. Sinabi na pong Kristo kening Juan 3:3, ana po ken at yung pong mengutang kayo, mga nanutamong miras kembanwan. Po. Sabi na pong Kristo, pekibatan may kibat siya Kristo o may kibat siya Jesus, ing katutuan sa sabyan ko kaya ka. So bali mo nung mibait yang pasibayo ing tao, ene akit ing kayariyanan ning Diyos. Po, santing na po yung sinabi ng Kristo. Po. Kailangan po pala, mibait tamong pasibayo, bang kanita miras takin banwa. Po. Makananong malyari ito. Ita naman pwedeng may panganak pasibayo. Po, matwata na, maragulta na. Ita pwedeng magbalik king ibalik tamo yung biyeta mo, ita po pwedeng gawan to. Pero isasabihan na po ng Diyos Kenny, nung magpabautismo tamo po pala, o yung itong tinggap tayo nga pong Ginoo bilang personal na tagapagligtas tamo, at magpabautismo tamo king danum at saka king espiritu po. Talagang dyan nakatamo po ng Diyos abayong bala mo gawa nakatamo pong bayong nilalang o mayaos po kay katamo born again Christian po. Bayong nilalang kang Kristo po. Ngayon po, nanyo po yung buri na sabyan nitang istong mibay tan pasibayo pwede tanang miras kimbanwan po. Nanyo po yung buri na kayang sabyan nita.
Kasi sabi na po Kenny, inyaing ninumang makisan metong kang Kristo, metong yang bayong lelangan. At saka yung makalagay po Kenny, Kenny po, masanting nga po yung makalagay Kenny, uling nung alang kabanalan, eya akit ing Diyos o eya akit ing Ginune po. Nung eta mo po magpakabanal, etaya akit ing Diyos. Yapin po makanano tanga gawa ito po. Kanano tanga gawa ito. Ito po palang sasabyan da king Biblia. At intamo pong pamag-aral king Biblia, 3 stages of salvation po. Itang pong mumuna, lagyo na po, justification. Ito pong pangadwa, sanctification. Ito pong pangatlo, glorification. Nanula po rening atlo nga reni. Po. Ito pong mumunang sasabyan at nga manwandang justification, apin po itang save from the penalty of sin. Po. Ito namang sanctification, imburi na po sabyan ito, being saved from the power of sin. Po. Ito naman pong glorification, saved from the presence of sin. Po. Ito pong justification, pota pong tinggap tayo Kristo. Apin po itang justification ito. Po. Potang tinggap tayo Kristo at dyan na nakatamo pong bayong biye o gawa nakatamo pong bayong lelangan ni nga pong Ginoo. Po. Linisan nakatamo po karenggang kasalanan tamo. Mega alarm niya po yung gaya ko. Siguro po lumampas tambag yakin 30 minutes ngayon yung pamag-aral tayo ngayon. Kasi tayo po pwedeng pututan po. Masanting niya po yung pamag-aral tayo ngayon. Yun po palang kaligtasan at luya po palang stages ini po. Justification, sanctification, glorification. Yapin po yung papaliwanag ko ngayon. Ini pong justification na ini, justification, sanctification, glorification, magbalik tayo po kayo justification. Ini pong justification, ini po tang tinggap tayo Kristo at diyana nakatamo pong bayong biye, po, o second chance. Ako, buri ko sabihan, second chance. Kasi, isa pong diyana nakatamo pong second chance nga pong Ginoo, kailangan, eta na po magbalik karetang agawa tamong pagkakamali, niyang minunan, po. Apin po ining po tang tinggap tayo Kristo, pwede tayo pong sabihan past, po. Past ya po ini, o itang milyari, apin na yung milyari ni. Ngayon, ini naman pong sanctification, apin po yung malalyari ngayon, po. Ini pong sanctification, ini pong pamag-iwas tamong mikasalang pasibayo po. Uling, yang may justify tamo po kay nga pong Ginoo, nilinis na katamo po ni nga pong Ginoo, kareng hanggang kasalanan tamo, kasi may nyad tamo pong tawad, ngayon petawara na katamo po, lininis na katamo po kareng hanggang kasalanan tamo, may justify tamo po kay nga pong Ginoo. Ita pong righteousness na ni nga pong Ginoo, itang katwira na po ni nga pong Ginoo, milipat siya po kay katamo. Ita pong kabanalan na ni nga pong ginumilipat siya po kay katamo. Ngayon po, kaya pong sanctification na ini, kaya second stage ini, kailangan pag-ingatan tayo po itang binye ng justification ni nga pong Ginoo. O itang binye na pong pamaglinis ni nga pong Ginoo kay katamo, kailangan pag-ingatan tayo po kening sanctification ini. Uling istong may kasalata pong pasibayo keni, etamo po miras ketang glorification na aman wanda po. Hindi pong glorification na ini, apin po ini po tandi na tangyang pasibayo kaya katamong Diyos at talagang tuknang tana po kayong banwan po. Etana po tuknang kening masalimut abye kening yato ngayon po. Kung tatana po banwa at ala na pong problema kay banwa, wala nang kamatayan po. Ngayon at chuta mo po ngayon epa po kasi din tangya pong Ginoo, alata mo po kay banwa. Ngayon at chuta mo po kening sanctification period po. Hindi po yung peka masakit kare hanggang stage kene. Kasi hindi pong justification, sagliya mo po ini Tanggapan tayo po yung nga pong Ginoo, manyad tamo pong tawad karenggang kasalanan tamo. Siyempre nga pong Ginoo, maganda kaya po patawaran nakatamo. Ngayon yung problema po ken, kaya rin tamo pong may justify, kailangan pag-ingatan tayo, kailangan potang tinubos na katamo po yung nga pong Ginoo, etana po magbalik ketang kasalanan ng giyawa tamo ng minuno. Diyan ang dako pong illustration. Po.
hindi pong justification, makaniniya po ini. Isipan niyo po may kamatekong tao. Ngayon uling may kamateko pong tao, may kulong ko po. Ne po. Oneng, inga pong ginubala mo, diyan na nakatamo pong presidential pardon. Ne po. Peka wala nakatamo po. Iya pong pinalit, iya pong peted. Ne po. Diyan na nakatamo pong bayong bien nga pong pelayaan nakatamo pong ini. Kasi imbis na ikatamo pong parusanda, nga pong yung perusanda. Ne po. Ngayon istong may kalayata na po. Ne po. Ba't tamong may kulong, ngayon makalayata na po. Ngano po kaya yung gawan tampasibayo? Hindi ko tang tamo, kaya kikatamong sarili. Ne po. Nano po kaya yung gawan tamo, ngening malaya tana. Ne po. Ngening magsakripisyo nga pong ginukikata mo, bangkanita, itamo, etana makulong, etana may parusan. Ne po. Nano po kaya yung gawan tangin makamatay tamo pong taong pasibayo, o etana tukunang tanang makamatay tao. Ne po. Ito po yung kutang tamo. Nang gawan tangin ng diana nakatamong second chance, o pangadwang chance ni nga pong makamatay tamong taong pasibayo, o tukunang tamong gagawang mali o marok. Ne po. Ito po yung kutang tamo. Siyempre, yung sagot po kin, ito pong diyan na nakatamong second chance ni nga pong tana po dapat magbalik ketang gewatang kasalanan nung makananuya pong mipa ko yung nga pong Ne po. Kasi mipa ko yung nga pong uling kareng kasalanan tamo. Ne po. Uling pong kareng kasalanan tamo, ito po yung dahilan makananuyang mipa ko ang magsakripisyo nga pong king krus. Ne po. Ngapin po pagbayaran na po yung kabayaran kareng kasalanan tamo, ito po yung gawa nga pong Diyan na nakatamo pong second chance. Ne po. Ngayon po, sabi ko po kaya kayo, kaya hindi pong sanctification nini, apin po yung period mane na yatamo kayong pamanyatang na nga pong Ngayon po nang gawan tamo kayo ni. Siyempre, kailangan tamo pong tuknang gagawang kasalanan. Yan po. Yapin po yung kaya katamo nga pong stricto yan. Yan po. Ini pong topic tamo, yung kaya katamo nga pong stricto yan po. Yan po. Ngayon kaya pong sanctification nini. Ito pong may kasal. Siyempre, kaya pong yato ngayon at yuya po yung satanas. Talagang tutokswa na katamo po niya po. Alang patugot pamanukso. Inganggang bagay kening mundo ngayon nung nanumang tatangkiligan tamo, tokswa na katamo pong satanas, bang kanita may kasala tamo po, kaya nga pong Pero yung sasabyan na po, ningkem Biblia, Kristo po may toksuya naman. Pero may kasala niya po. Ito pong kingwa ng sinful nature Kristo, apin po yung sinful nature tamo, parehas tamo mo po. Yapin po, diyan na nakatamo pong example ni nga pong kingwane po yung katamong katawang tao at may biyaya pong may kasala niya po. 33 years siya pong kinabiya kening mundo ngayon bilang tao, pero po ginawang kasalanan. Ngapin po ita pong example ita ni nga pong ita po dapat sundan tamo o ita po dapat kopyan tamo. Nung nanong gawa na po yung katamong Kristo, ya po ngayon kopyan tamo ito. Ne po. Bang kanita miras tamo po ketang sasabyandang glorification. Ne po. Linawang kaya mo po. Apin po ining katamong sitwasyon. Apin ining makaaraw red. Ne po. At yung tamo po ngayon Kenny. Makasalanan tamo po. Ne po. Dahil tao, makasalanan la po. Kailangan luban dongan po den tao, dening justification, sanctification, glorification. Bang kanito, miligtas tamo po ne po. Baka nanong gawan. Ngayon makasalanan tamo po. Kailangan tayo po nga pong ginungini. Kailangan tamo pong ma-justify o mapatawaran karenganggang kasalanan na gaya tamo. Nga pong po magana kaya na po. Talagang dyan na nakatamo pong kapatawaran. Alaya pong tatangi nga pong Diyang nino tapo o nano pang nasyonalidad tamo, patawaran na katamo po nga po basta manyad tamo pong tawad kaya nga pong Libriya po yung justification na yun. Ala tamo pong kailangan bayaran ne po.
Libriya po yan, yung justification na yan. Ngayon po, potang tinggap tayo nga pong Ginoo, imagine niyo po, midyanan kayo pong certificate of justification. Imagine niya mo po, ne po. Kaya mo po ini, explanation niya mo po. Bangkanita po, antin dyan tayo pong masalese. Poto pong tinggap tayo nga pong Ginoo kening justification, imagine niyo po midyanan nakatamong certificate nga pong Ginoo. Okay, certificate. Apin po ini, midyanan tamong certificate. Itang check ito, sisimboluya po keng certificate. Poto pong may justify tamo kay nga pong Ginoo. Buri na po sabyan, petawara nakatamo po nga pong Ginoo karenggang kasalanan tamo, lininis nakatamo po karenggang kasalanan tamo, gewa nakatamo pong banal ni nga pong Ginoo, uling ita pong kabalalan ng Kristo, miras siya po kay katamo. Yan po. Yapin po nga usandang grace o itang biyaya. Eta naman dapat medyanan pero diyan na katang nga pong Ginoo, adyang tayo deserve. Yan po. Adyang tayo deserve itang grace ito. Uling king lugod na nga pong Ginoo binyene kay katamo, yapin medyanan tamo ne po. Adyang tayo man pipagalan ne po. Alata mo pong kinalaman ketang pamaglinis na king kasalanan tamo ne po. Kristo mo po ing makapaglinis kareng kasalanan tamo. Ngeni, inggawan tamo mo po, kailangan tanggapan tayo po Kristo, magsisi tamo kareng hanggang kasalanan tamo, at talagang tukyan tayo po ing example ng Kristo. Ngeni po, ining pera masandeng. Pota pong medyanan tamong justification, o ita pong sasabihan ko ng dimbala mo, certificate of justification, kailangan tayo po ngayon pag-ingatan ng justification na yun. Ne po. Ngayon po, kening justification na yun, siyempre, naman, nung matetamo ken, nung malantimpi matetamo ken, bangka nito, miras tamong banway, ne po. Inya po kasing milyarik yan. Inya po, ne po. Inya po itang example na nitang manako o itang menako, kaya be ng mipa kong Kristo ne po. Ita pong menako, kaya be ng mipa kong Kristo, may justify ya po, uling may nga pong tawad, kaya nga pong Ginoo talagang may justify ya. Oneng eya miras ketang sanctification period, kasi nga po, mete ya. Kaya be ne pong mete king krus ne po. Mete yang agad, itang tao nga ita, may justify ya, mete ya, may ligtas ya. Ne po. Kasi, istong may justify tamo, banal tamo, kahit tamo, itang kabanalan ng Kristo, miras siya kakatamo, banal tamo, ready tanang mukyat kembanwan, po. Nung mate tamo ketang oras ito, miras tabanwan, po. Ito yung kasantingan na. Nung mate tamo, ito yung kutang. Nung kalupa tayo itang menako, mipa ko muna mang king krus, nung kalupa tayo itang mete ang agad, kaya rin ang tingkapi Kristo mete ang agad, miras tabanwan, po. O nanging problema, mabiyeta pa mabiyeta mo. Diyanan nakatamong biyani nga pong ginungin taya kalupa ito. Ne po, taya kalupa itang mipa ko king krus, kaya rin ang tingkapi Kristo mete ang agad. Ligtas yan agad, ne po. Ita mo po, mabiyeta mo, malakas tamo, yung kailangan gawan tamo ngeni, kaya tatamo pong sanctification period ngeni. Ne po, sanctification period. Yan po yung burin na sabihan to. Pag-iingat ketang certificate tamong justification. Ne po. Ita pong kalupa na nining menako. Ne po, ita pong menako, kaya benang mipa kong Kristo. Yung kalupa na pong sitwasyon, balo yun po nung nino. Deta pong masakit tsukeng hospital no milaka de no mitik do ne po. Deta pong masakit mate na la. Deta pong mamamate na. Kay ba't tinggap de po Kristo, kay ba't metela ne po. Swerte da no. Swerte da na ne po. Uling istong mamamate na yung tao, kay ba't tinggap ni Kristo, miligtas yan ne po. Miligtas yan. Kasi tinggap ni Kristo, may niya dyan tawad kaya nga pong Ginoo ne po. Miligtas yan. O ning, sabi ko pinka nandin ne po. Etala po kalupareta, uling ita mo po, mabieta mo. Ne po. Yapin po ngeni, paliwanag kaya po kaya kayo. Isto po nga tsuta mo kaya ning justification. At kaya rin tapong may justify, muntataan po kitang sanctification. Uling dyadyana, nakatamo pong biyeni nga pong Ginoo. Yung problema po kaya isto pong
ginawa tang kasalanan, milakoya po itang justification tamo. Nado pong kailangan tanggawan. Isang milakoya po itang justification tamo, nado pong kailangan tanggawan. Kailangan tamo pong manyad tawad pasibayo. Ngayon po, nga pong Ginoo, sobrayang ganaka, patawaran nakatamo pong pasibayo. Ngayon po, uling atin tao, abang, sabi na po ng kasabihan, habang may buhay, may pag-asa. Ngayon po, magbalik tamong pasibayo. Ngayon kitang justification. Manyad tana naman tawad kay nga pong Ginoo. Ngayon po, ngayon nga pong Ginoo, malugod dya, patawaran nakatamo, i-justify nakatamong pasibayo. Mika certificate na naman justification niya po. Oneng masyasta mo buntok talaga. Niya po. Masyasta mo buntok talagang gawata na naman kasalanan. Kasi Satanas, tutuksuan na katamo po niya po. Pero, tayo po dadahilan na, Satanas kasi, tutuksuan na ako Satanas kasi talagang patugot talaga, tutuksuan na. Tayo po dadahilan ito. Uling nga pong Ginoo, tinukswa niya naman pong Satanas, pero may kasala. Kasi, at yung po kay katamo, pota pong datang yung tukso kay katamo, at yung kay katamo, nung talagang i-entertain tayo yung tukso nga ito, o i-reject tayo niya po. At yung kay katamo, nung makipamyalong tamo kay tang tukso nga ito, o i-reject tayo. No? Lakwan tayo itang kayang ito. Iwasan tayo itang tukso nga ito. Hanap po kayong Biblia, flee. Flee. Yan po. Makoka, kitang tukso nga ito. Manyad kang saop, kaya nga pong inibang kanita, may agawa itang kasalanan ito. Atin pong solusyon, keng tukso niya po. Sabi na po ng kayong Biblia, nakatamo dyanan ni nga pong ginong tukso na alang solusyon niya po. Na etamo agawang solusyonan. Keng saop na ni nga pong Ginoo. Den ka pong tukso, pwede talang solusyonan, keng saop na po ni nga pong Ginoo. Po. Ngayon po, uling masyasya buntukin tao. Uling siyempre, masyasya talaga buntok, pamedala. Po. At ito mo po itang illustration ko nandin, may kulong tana po, tibusa na katayang, tinubos na katamo nga pong ginubang anta makalaya tamo. Ngayon, gagawan tamo, kaya ritang may kamateng tao, may kulong tamo, pelaya na katayang nga pong ginubang, makamate na naman tao. Ito yung kasakit na, po. Ito yung sakit na kaya katamong tao, masyas tabuntok, po. Ngayon, siyempre, itong may kasalatan pa si Bayo, milakone na naman yung justification. Magbalik ta na naman kayong justification, manyad ta na naman tawad, siyempre magana kayo nga pong Ginoo, patawaran, nakatamong pasibayo, dyan nakatamong pang pasibayong justification. Alaya pong tuknang yung justification na yun, po. Hanggat may kakasala tamo po, pwede tamong manyad tawad kay nga pong Ginoo. Yung problema na, inya po yung problema. Potang, ante mo, ring taong may karanas aksidente, bigla-bigla, may tela na po. Bayo lamete o bayo lamay aksidente, istong may nyad tawad kay nga pong Ginoo, happy na ito yung katapusan. Alaya nga gawa nga pong Ginoo ketang sitwasyon na ito na po. Istong mete tamo pong etamo may kapanyad tawad kay nga pong Ginoo. Ito po yung masakit na sitwasyon. Uling alata mo pong kaligtasan ketang sitwasyon na ito na po. Isto pong dis na nakatamo yung kamatayan at ketang oras sa ito, etamo handa. Ne po. Kalupad na po retang mga mate, keng tamo itang ketang World Trade Center ng 2001, ne po. Ng September 11, 2001. Eda po balo rin taong at yung ketang building ito, matela, ne po. Eda po balo. Uling ning minsan ng tao, may atake ya puso, may aksidente, nabalong matay ketang oras ito. Nyapin po, panawagan nga pong Ginoo, pakaingatan tayo po justification tamo. Tayo abos one. Kasi itong pabalik-balik tamo po ketang justification. Pwede naman talagang magbalik. Wala naman pong problema magbalik. Yung problema po, uling malugod nga pong Ginoo, at balo tamong patawaran na katamo, gawatang kasalanan ngayon kasi bukas, magkumpisal na ako mo, patawaran na ako nga pong Ginoo. Pagplanuan ta ng kasalanan ta ngayon pagplanuan tamo mo naman manyad tang tawad. Ito yung problema, po. Istong pagplanuan ta na po yung
kasalanan tamo, pagplanuan tana naman ing pamanyad tang tawad kaya ritang ginawang kasalanan, bala mo gewa tanya mo pong pikatolan ing kaligtasan ne po. Po dapat gagawang biro ing justification, sanctification ne po. Itang pamagtanggap ta nga pong Ginoo kailangan atin tamo po talagang pamagsisi ne po. Ita pong kaya rin tayong tinggapin nga pong Ginoo kailangan mamiyeta mo pong sanctification, ita pong biyeta mo ay kabanalan. Ngapin po yung makalagay nandin, kitang binasa tamo, nung alang kabanalan, alang makayakit kay nga pong Ginoo. Nepo, nung alang magpakabanal, alang miras keng banwa. Nepo, ngapin po ngini, potang dintang nga pong Ginoo, at disna nakatamo pong magtapat kayo. Nepo, miras tamo po keng banwa. Apin po yung nga sandang glorification. Yapin po, peka importante ya po ini. Nepo, hindi pong sanctification ini. Uli nga apin po ini, peka masakit. Hindi pong justification, sagliya mo po ini. Tanggapan, magsisika mo po kay nga pong Ginoo, tanggapan may nga pong Ginoo, ma-justify na ka. Yung problema po ini, peka masakit. Ining sanctification. Kasi kening sanctification period ay ni, habang manenaya tamo po kayong pamanyadang ni nga pong Ginoo, kailangan itang ingbieta mo po, ing gagawan tamo aldoldo, puros kabanalan, tamo po dapat gagawang kasalanan. Ne po. Ito po yung peka masakit. Pero, keng saop na po nga pong Ginoo, agawa tayo po ito. Ne po. Pero nung ken mo pong sarili tamo, tayo po agawa. Imposible tayo po nga gawang miwas keng kasalanan nung kaya katamo pong sariling lakas. Ne po. Agawa tamo mo pong miwas keng kasalanan nung talagang pasakop tamo kay nga pong Ginoo. Nung talagang Kristo na yung bibye kaya katamo. Ne po. Ngayon kutang. Posibleng tuknang kasalanan. Ito yung kutang. Ne po. Posibleng kayang tuknang keng kasalanan. Nga po yung kutang ko. Ako po, manyigarilyo ko dati. Walwat ko pong manyigarilyo. Sabi ko po, posibleng, ito ko nang kayong pamanyigarilyo. Ating ko pong kilala 40 years ng manyigarilyo. Pero atok na nga na po. Diyang ngeni diyang kapila nene manyigarilyo. Ne po, manyigarilyo. Pati keng alak. Ne po, istong ingalak tiknangan may, diyang pilang kang banwang miminumalak. Agyune ning taong tok na nga ning alak. Ala pong kasalanan ay tamo pwedeng tuknangan keng saop na po ni nga pong Ginoo. Nung nga pong Ginoo sopa nakatamo po, ala pong kasalanan ay tamo pwedeng tuknangan. Deng hanggang kasalanan po pwede talang tuknangan keng saop na po ning apong Ginoo. Nyapin po yung makalagay keng Biblia, nung alang kabanalan, ala pong makanakit keng apong Ginoo. Nyapin po ngayon bengi ngayon ni, ipanawagan na po yung nga pong Ginoo po. Magbalik tamo po kayo at talagang na babalikan itang gewatang kasalanan dati. Na dapat babalikan itang inyad tang tawad kaya nga pong Ginoong kasalanan na aagawa tamo. Dapat na babalikan po. Ing goal tamo dapat ing ganggawan tamo mayap po. Ito po yung burin nga pong Ginoo. Uling ing number 1 na dahilan nyapin mi parusan niya kaya katamo nga pong Ginoo keng krus na ning Kalbaryo po. Ing number 1 na dahilan, uling keng kaya katamong pamaminto kay nga pong Ginoo. Uling keng kaya katamong masya sa buntok, maminto kay nga pong Ginoo, linabag tamo ka rin kayang kautusan. Nyapin ita po yung dahilan, o ba't mete nga pong Ginoo, o ba't magsakripisyo nga pong Ginoo keng krus. Yapin po istong minyad tan tawad, kailangan ng goal tamo po po, na magbalik karetang gagawan tang kasalanan. Po. Yapin po ing purike pong basan pa si Bayo, ining makalage, kening Juan 3:4. Ing ninumang darapat kasalanan, lalabagyaking kautosan na ning Diyos. Uling ing kasalanan, pamaglabagya king kautusan. Ne po. At makalagay po kayo ng Roma 6:23, ing kabayaran o ing bayad na ning kasalanan, kamatayan. Ne po.
At hindi pong kamatayan na ini, abalo tamo po nandin, aliwa po yung kamatayan king Cabo Santo ne po. Ulingin king Cabo Santo, purmero ya pong kamatayan yan. Yung sasabihan na po ng king Biblia, in talagang kabayaran ng kasalanan, itang kadwang kamatayan na makalagay king Revelation 21:8, Kapahayagan 21:8, oneng makatakot ing miras karing duwag, karing taksil, karing mapagpasasa, king mayap, karing makamate tao, karing makipangalugod, karing mangkukulam, karing sasamba idolo, at karing sablang malaram, miugsela king dagat-dagatan na ning api at asupri ing kadwang kamatayan. Ne po. Apin po yan, ing kadwang kamatayan na yan, apin po yung amanwa ng kabayaran ng kasalanan. Ne po. Yapin po, ngening bengi ngay ni, itapong gewa ng Adan at Eva, ne po. Itapong gewa ng Adan at Eva, etaya po pasibaywan. Uling anggat, andat manyad tapong pong tawad kay nga pong Ginoo. Andat manyad tamo pong kapatawaran kare hanggang agawatang kasalanan. Jajana nakatamo pong second chance nga pong Ginoo. Bang kanita, ita pong second chance ay ito. Apin po itang chance amibye kang Adan at Eva bayo lami kasalan po. Ita pong chance sa bibyan nga pong Ginoo kay katamo istong may patawaran tamo. Apin po itang chance amibye kang Adan at Eva bayo lami kasalan. Ita pong chance sumunod. Ne po. Ita pong chance sumunod kareng hanggang kautusanan ni nga pong Ginoo. Ne po. Kasi lela nga nakatamo po ni nga pong Ginoo, bangkanita sumunod tamo po. Ne po. Bangkanita tuparantala po den kayang kautusan. Bangkanita tamo po mipahamak. Kasi po yung kahariana po ning Diyos, puro siya pong order. Ne po. Puro siya pong atin pong peace and order. Ana po. Isipan niyo po kay metong nga bansa, atin mo po kay Pilipinas, nung alang batas, ne po. Kasakit yata, ne. Nung ala pong batas, alang order, alang kapayapan, ne po. Kay Pilipinas. Nung ala pong batas, atin mo, alang batas sa bawal manako, bawal makamate tao, bawal nung nano-nano man, bawal ne po. Nung ala pong bawal makanyan, nung ala pong batas, keng antimo po keng bansang Pilipinas, mikagulo ne po. Magulo yung bansang Pilipinas istong alang batas. Makanyan niya mo naman po ing batas na ni nga pong Ginoo. Makanyan niya naman po ing kaharian na ni nga pong Ginoo. Ing batas na ni nga pong Ginoo. Ing talagang mamye kapayapan kareng nilalang na ni nga pong Ginoo. Yapin po ing kayakatamo pong topic ngayon bengi stricto ya po ing apong Ginoo. Yapin po ngayon bengi manawagan niya po yung katamo nga pong Ginoo na talagang magbalik lub tamo po kayo at manyad tamo pong tawad ne po. Kasi nga pong Ginoo po talagang magana kaya ne po. Talagang patawara na katamo diyang pilan beses tamong may kasala hanggat mabieta mo po ating kapatawaran. Ngayon yung problema po ken istong midat ng tamo pong kamatayan. Ita mo po yung kailangan tampang iwasan yan. Etamo po paninayang mayatake ta puso ne po. Etamo po paninayang maaksidente ta king eroplano matetamo. Etamo po paninayang maaksidente tamo king highway ne po. O kaya naman mika brain aneurysm tamo nanumang sakit bigla tang mate. Etamo po paninayan to. Ngeni po ing oras dapat tanggawan magpakabanal at talagang sundan o tuparan din hanggang kautusana ni nga pong Ginoo. Manalangin tamo po. Ginumin Diyos, ngayon pong oras ay ni magpasalamat kami po kareng hanggang abalumi ken Biblia, kareng hanggang abasami po ken Biblia. Dakala salamat po Ginoo nawa po ay patnubayan niyo po kami at sopan niyo kami pong gawan hanggang egan-egan na bangkanida po mamiya kami. Biyayan mi po yung kaya kaming sarili, kayang kabanalan. Patawaran niyo po kami, kareng hanggang agaw aming kasalanan, king lagyo na po yung kaya kaming Ginoong Hesus. Amen. Dakala salamat po kareng hanggang Manalbe, kang Brother Edgar Simbol, king kaya kami pong elder, kaya nga Bukay Church, Seventh-day Adventist Church, king kako pong pinsan,
Sister Irish Paul, king Korea po, South Korea. Welcome po king kaya katamong programa. At salamat po king kaya kayong pamanalbe. Kang Brother Donovan Amador. Shoutout po. Publishing Department. Tangkiligan tayo po in Publishing Department ng Seventh-day Adventist Church. Den pong libro tamo king Health, Bible Story, Bible Friends. Yan po. Sir Donovan Amador, nung ating ko pong buring saliwan libro, king Bible Story, Bible Friends, about health, about prophecy, yan po, Spirit of Prophecy. Kontakin niya po ay Brother Donovan Amador. Dakal pong salamat karenggang manalbe, kang kakong kaluguran, Tony D. Anthony Duque, yan po, king Ebus, San Vicente, Guagua, Pampanga. Dakal pong salamat. King kakong tita, Sharon Sarmiento Villamor. Dakal pong salamat king kayong pamalbe. King tutuking Webis po. May abe-abe tamo pong pasibayo. Dakal pong salamat. At God bless po kay katamongan. God bless po kay katamongan.